Maremu ke video sene sarana bate ɲa kamma, Arabi yaxarin xase goti. A ti lemu sikki ɲi maxa su yaxi. Ken bire kota yogo i daga bugu hoxoren ŋa, nanti a wuro i na banŋe. Ken bire ŋa, i le ŋa kare, i da mura a yaqqe maxa liti jinŋe wala gene. Saljin palle, a do sallen palle, i da ji ke kutten guji saxu dingiran ŋa. I da yaqqe ke xiri. A ga ri ti soxuban kahi ŋa dara me ta dangane lemmenne. Xirso xoro ŋa hala na kunda de. N pay ga tanjin caxu dingira ke ya. Yaxare ke xusanta kari maxa nan penti. Nan xunci ɲaman xanŋe. Ken bire a da muri me maxa i na yanqi na kawandi. Ewa, i maxa sage ke me, ken palle hibe nda bugadi. I wa ŋalli. Ken bire a ti di du, ewa, i da i butte xayen toni, i da a kawandi, i da yanqina kawandi. Ken palle i da gelle naxando banŋe ŋa. Ken bire le naxando ke nanti i wa mundana ŋuya banŋe. I da ke moxo bana ne dabari. A ga yaqqe lagana mbudi maxa. Noxun ci ɲaman xanŋe na koni kina dangani kine ke be gani ke mere me ŋa. Ken bire kine ke xa ma katana kaba ken golle, kine ke kahaya, kine ke ma katana jaragi. Nan katani ke sonde me mura. A ti bugu baka ken banŋe ŋa. I daga lemun coho bitinen banŋe. I kiɲa kanŋa. I da ken golli bana ne dabari ga da hibe ɲa lembanu ku banŋe ŋa. Ken bire a yaqqen ti. A do soxuban kahen gare ti len minne. Kar soxoru ŋa hala na ke moxo di de. Be ga tanjin caxura ke ya. Ken bire a ti ma, a ti man toranta di. A ti xirso xoro ŋa hala na ke moxo di. O ku tanjaxa kun kamma tanu mani ma ku bicinu. Ken palle a da taxe kira ga na yanqi. Na senondi. I ta danga yalle me. A men ja ɲaxare da i go i maxa da xalisi kine tinna yambanŋu go noxo bi da. A ran cini sigi damma yi. Nta kitten xenca den tude. An tan kitte ke kinni na xence. A ta di kitten kine da xence. Ken bire i daga saxandi. A da ɲi nabur gabe ɲa maxa. A da yambanŋu xubaro kanŋu. Kitirango dun do kanŋu. Tardun kanŋu. A di gari. Ken bire a da lemu ku soxi. I di yaxu ku. A ti kota be n ga da ke ɲa tanji heti de. N di n du tugu n da jiɲa joxu. Xinna ɲa xa su yaxu ku ma ɲa sabarano. Len tugu ne ke yaqqe a ya muɲi. A ya nda alhala ke muɲi. Ke ɲa ne n pay ga da ku xobo a ya dangani. Ku yambanŋu sundi xobo a ya dangani. Ken bire yaxarin banu ku nimisi. I ɲa n gollen di. Ken bire Allah ti subhanahu wa ta'ala, ke be ga xa kun padamare mu banŋe. Ke ɲa me na de, golli siri ɲaŋe n tugaren peti ho ga nta golli siri ɲaŋe. Ke be ga xa kun padamare mu banŋe, ke ɲa me na, ke be ga Allah banŋe, ke ɲa toxonten ni. A ti, i wa yemmun tugana ku benu ga sabari, ti gollun posiren ŋa, i ga ɲi golli suru benu gollini, qiyama kota. I ni birandi birandi moxo sire duna di, i ni tuga ti gollun posiren ŋa, i ga ɲi ke be gollini. Ke video xanne, na xanne ndi, a xa waxi Muhammad Buyage Tabare, Lome Togo jamanen di. O na ti ke yani arna sarana batene o ndo suka humantenda. Elle Allah ganto ɲa xatantoy o sarano ndangani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.